Good afternoon, dear brothers and sisters. We all kneel for the prayer to Saint Anthony. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Horacio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi, ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Martes, sa ikaduwang semana kan Kwaresma. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat para sa birthday blessings for Kian, sa kahagadan ni Hannah Pitero. Pasasalamat man kan Yuson family. Pasasalamat for Marvin Joseph Ke's birthday, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Marvin Ke. Pasasalamat man ni Jennifer Cordinete. Espesyal na kahagadan for MedTech Board Exam, sa kahagadan ni Shaina R. Bolano. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Benjamin kan Menjoro family, Antonio asin Aurora ni Juanita Dalit and family, kay Juan, Felicitas, Lenny kan Espartines family, Romeo asin Lilia ni Buboy and Bing Pasano.
Kay Charlie III, Vergines, Maximo, Jesus asin Beatriz, sa kahagadan nila Lane A. Yuson. Kay Jonel, Cananios family, Helen asin Gregorio, ni Jeshel Resari. Kay Julieta, ni Helen Foster. Felicitas, kan Olesco asin Espartines family. Kay Rosalia, kan Belardo family. Sofia asin Rosalio. O Souls in Purgatory, ni Eden B. Boneo and family. Asin man sa kalag ni Da Pedro asin Estelita sa kahagadan ni Jing. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sing dumulong sa Diyos di pagkamo, sa iya magsalamat, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man, Father. Ako unta po ang sa tuyang mga kasaalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamahan, pakapatawada ang satong kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurang na namimibi kami, bantayian sa imong simbahan, sa imong danay na pagkaherak. Asin hulit akon mayo ka, ang tawong magagagdanon, mapapadapla. An sa imong mga tabang danay na maghawas sa iya sa karatan, asin madaras siya sa kaligtasan. Huli ki Hesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Enot na babasahon, ginono sa libro ni Propeta Isaías. Hinanyugan nindo ang tataramon nin kagurangnan. Himatean nindo ang pagbuot nin sa tuyang Diyos. Panghugas kamo asin panglinig, halean nindo ang kasumbikalan sa atubang nin sakong mga mata. Bayain na nindo ang pagibo nin karatan, asin pag-adal kamo sa pagibo nin karahayan. Hanapan nindo ang katanosan, suruga ang inaapi, himatea ang inagrangay nin mga ilo, asin suruga ang mga balo. Madya kamo, olay nin kagurangnan, paghuhusayon ta ini. Kunan sa indong mga kasaalan mapula,
papaputiun iyan siring sa ambon. Minsan mapulaho ng gayo, papaputiun iyan siring sa balukag nin karnero. Kun ipagmarhay nindo asin magkuyog kamo, makakan kamo kan mga karahayan kan daga. Alagad kun dain nindo ipagmarhay asin magmasumbikal kamo, magagadan kamo sa espada, huli ta iyo iyan ang sinabi kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Daita ka sinasagwe dapit kan sa imong mga dolot, haros taan sa imong mga atang danay na uya sa atubangan ko. Dai ako maako nin mga toro, hali sa imong harong, nin mga kanding na hali sa imong manada. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ta daw ta ikinasay sa imo ang sakong mga tugon, asin sinasabi kan sa imong ngoso ang sakuyang tipan. Alagad ikinakabaldi mo ang sakuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo ang sakuyang tataramon. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ginigibo mo ini, asin da isa na ako magirong, naguhona kagayod na ako siring sa imo. Ang nagdudulot nin pag-umaw, minagalang sako, asin ipapahayag ko sa mga matanos ang karahayan nin Diyos. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Iraray awitas ako, tataramonin buhay. Iraray hinanyugon ko, tataramonin buhay. Asinin kagayonan, pagtubod pagkamo, magayonon, mamison, tataramon, nimbuhay, magayonon, mamison, tataramon, nimbuhay. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon Ginono sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan si Jesus nagsabi sa mga tao, asin sa iyang mga disipulos, an mga iskriba asin pariseyo, naging mga kasalihid ni Moises sa pagtukdo, kaya gibuhon nindo asin utubon, an gabos na sa indang sinasabi. Alagad, day nindo pag-arugon an sa indang gibo. Huli ta ibaman an sa indang sinasabi, ibaman an sa indang ginigibo. Minabugkos nin magabat na darahon, asin ikinakarga sa abaga nin iba. Alagad, sinda, nigigis man lamang, day minagamit sa pag-alsa kaiyan. Gabos ginigibo nga ni isa ng mailing kan mga tao. Pinapahalakbang ang mga laso sa angog, asin pinapahalaba ang mga laylay kan sa indang alikboy. Ikinakaugmaninda ang mga enot na tukawan sa bangkete, asin ang mga enot na tukawan sa sinagoga. Buot nindang pagtaong galangan sa mga tinampo, asin pag-apodon na rabay o kagurangnan. Alagad, kamo, day kamo magpaapod na kagurangnan, hulita sa rusanan sa indong kagurangnan. Asin kamo gabos magturugang, day man kamo magpaapod ki isay man na ama,
digdi sa daga, huli ta sarusanan sa indong Ama ang nasa langit. Siring manday kamo magpaapod na maestro, huli ta sarusanan sa indong maestro, si Kristo. Ang pinakadakula sa saindo maglingkod sa saindo. Huli ta ang nagpapahalangkaw, ibababa. Ang nagpapakumbaba, ilalangkaw. Ang maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon, giraray sa saindo gabos. Sabi na sa niya tong Santo Ebanghelyo, binanggit digdi po ang mga Pariseyo. Well, sa kadakol na mga gospel accounts, nababasa asinadadangog po nindo, na pirming pagkikriticize ni Jesus ang mga Pariseyo kan enot na panahon. Sisay po ini mga Pariseyong ini. Actually po, kan mga panahon, mga respetadong tao sinda, ang mga Pariseyo kan enot, mga opisyal kan gobyerno, siring man opisyal kan simbahan. Igwasindang religious powers and at the same time, igwasindang political power. Iyan an importanteng posisyon kan enot kan mga Pariseyo. Ang mga Pariseyo kan enot, iyo ang pinaghihiling asin pinag-aako na mga otoridad manunungod sa pagtukdo, lalong-lalo na sa pagtukdo asin sa pag-interpret kan Mosaic Law or kan Law of Moses, na iyo ang pinaka-law na pigsusunod kan mga Hudiyo kan enot. So, iyo inian gani identity kan enot kan mga Pariseyo, gani sinda ang tinawan ni Moises nin otoridad, tanganing magtukdo asin mag-interpret kan old law na pinagsusunod kan mga Hudiyo. Mga tugang, sa bagay na iyan, talagang dapat mananggansin ng dangugon, asin irespeto. Kaya nga ni ibaga, sabi ni Kristo sa binasang Santo Ebanghelyo, dangugon nindo ang sa indang mga tinutukdo. Takon manunugod talaga sa Law of Moses, talagang well-versed sinda kung manunugod sa law. Kung sa panahon tangunyan, igwa kitang mga lawyers o mga abogado na eksperto manunugod sa law, kan enot ini mga Pariseyo. Iyo ang eksperto manunugod sa Mosaic Law. Kaya, sabi ni Kristo, pagdangugunin do sinda. Alagad ang hapot, natatapi nagkikriticize ni Jesus, ining mga Pariseyo. Minsan nga ni, pinagre-respeto ini kan dakol na tao, minsan pinagtitingala kan susyudad na mga opisyal ini na may halangkaw na katungdan. Alagad para kay Kristo, ang gabos na iyan, gari bakong mahalaga, ninuli kan karakter, kan kadakol na mga Pariseyo kan enot. Ano so mga rason kung pinagkikriticize sinda kan kagurangnan? An enot, ninuli kan sa indang kapaabaw-abawan. Kan enot po kaya, so mga Pariseyo kan enot, igwa kan inaapod na holier than thou attitude. Ang pagmati ninda porket sinda mga otoridad manunungod sa law o sa Law of Moses, ang pagmati ninda sinda angat ang kabanalan kumpara sa ibang tao. Kami mga banal, kamu mga parakasala. Kan enot da angani po sa laog kan templo, si parado talaga ang pwesto kan mga Pariseyo. Asin ang pwesto ninda, pig-aapod na pwesto kan mga banal. Asin itong ibang pwesto kan mga parakasala. So, iyan na kapaabaw-abawan o pride na yaon kan enot sa puso, asin karakter kan mga Pariseyo kan enot. Iyo iyan so pinagkikriticize ni Jesus. Ninulit na nagiging mapaabaw-abaw kaya sinda. Asin siring man, kabus nindang pigigibo, gari pakitang tao. Gari pilming pasikat sa iba.
pag sinda nag-aayuno o nangangadji, gusto ninda naiiling sinda kan publiko, tanganing pag-umawon, asin tanganing maaraman, na nagigibo sinda, susog sa pinagbubuot kan tugon, tanganing magkaigwangan ni sinda ki positibong impresyon hali sa mga tao. So iyo yan ang enot na rason kung natata pinagkikriticize sinda dahil kan sa indang pride. Ani kaduang rason, konektado man sa nadigdi sa pride na ini, gani offshoot ka ining enot, ang sunod na rason, iyo ang sa indang hypocrisy. Pilmisi na nagtutukdo, alagad, sinda mismo, daininda, ginigibo, o isinasabuhay, ang itinutukdo ninda. O ini ba po, dakulaon na ining agyat sa satuya gabos, na dapat ang nagluluwas sa nguso ta, o ang ipinaglalaban tang prinsipyo, dapat na iiling talaga sa buhay ta. O, ang mga magurang, halimbawa, nagtutukdo baka kamong mga karahayan sa mga aki nindo, pero dapat sa buhay nindo mailing ang mga aki ang karahayan na ini na pinagtutukdo. Tako nagtutukdo kaning karahayan, pero ika mismo, dahil mo man ginigibo ang karahayan, nagiging hipokrito ka. Sosog sa pangapudan ni Kristo. Kaya nga ni sabi digi sa Ebanghelyo, dangugon nindo ang mga katukdoan ninda, alagad da inindo pag-arugon ang sa indang ginigibo. Mga tugang, importantihon ang pagsabuhay kan pagtubod. Importantihon na naiiling sa buhay ta, ang pinagtutubudan ta, ang prinsipyo ta, na ipinaglalaban, na dapat kita mismo sa buhay ta naiiling ini. Narorumduman ko po itong statement baga po sa Spider-Man. Sabi duman sa movie, it is not who you are, but it is what you do that defines you. So, bako sa nang importante kung ano ang katungdan mo sa buhay? Ang importante, ano ba talaga ang pigigibo mo sa buhay mo? Minsan pa halangkawon ang katungdan mo, pero dain data ang sa imong ugali, asin pagkabuhay, bako makahulugan ang sa imong posisyon. Mga tugang, sa paglaog tapong ini sa panahon kan Kwaresma, iyo po yan ang imbitasyon sa sato. Nalugod, malikayan ta, aning pagkakasala kan enot kan mga pariseyo, ang kasalan kan kapaabaw-abawan, ang kasalan kan pagiging hipokrito o pagiging bakong totoo sa sadiri asin sa kapwa. Lugod maging sincero kita, ang pinakamagayon da apong atang sa Diyos, apuera kan sa tuyang pagsakripisyo, iyo ang malinig na puso, malinig na kalag, asin ang mapakumbaba na pag-uugali bilang mga parasunod ni Kristo. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa saimo, pag
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang, ako man kan Dios na makakamhan. Ako on man lugod, kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan mahera ka sa mga nagdodolok sa imo sa pag ngayo-ngayo asin sa pag-ako kan mga dolot, asin pamibi kan sa imong banwaan, biri ka, an puso migabos pasiring sa imo, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamasin daing kasagkoran, tanganing ikabalik sa mga aki mo an kalinigan kan isip, nagtalaan kanin mabiyayang panahon, natalingkas an isip sa mga maraot na kamauotan, pakinabangan ninda an mga agisa ng bagay, tanganing maging dayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaiba, kan gabos na santos, asin mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa saimo, asin daing tapos kaming nagrorokyaw. Banal, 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 Ang kagurangnan, Diyos ni mga hukom, ang langit asin daga, panokan sa imo, ang rawayan, usana, usana, sa kaitaasan, usana, usana, sa kaitaasan. Paladan ang ginadili, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. At pagkagadan mo kagurangnan, ipinamareta niya mo. At Pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sakbog na ikaw. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan sa bilog na kinaaban,
tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamhan, an gabos na kaumawan na sin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. Han samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Kasalan kanina kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kanina
Uyaan kordero kan Diyos. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalagmamayan. At amanon malugod kita kan hawa kasin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Ang iyong pagarangan, dadalangin ako, nakataas sa aking kamay, magagalak na awit, na ang papuri alay. Ngunit ako, ikaw, Amang nahihimlay, pagkat ang tulong mo'y sa tuwin ay taglay, sa lilim ng iyong mga bakal. Maawit akong galang. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami ang kakanon sa banal na lamesa, magdarasa mo nin pagtalubo sa banal na pamuhay-buhay, asindanay na tabang kan sa imong kapatawadan, uli ki Kristong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity